Атырау гарнизонының 200 әскери қызметкері Қарабатан оқу полигонында атыс жаттығуларын жүргізіп, жауынгерлік дайындықтарын пысықтап жатыр. Олар санитарлық эпидемиологиялық талаптарды қатаң сақтай отырып, жаңа жаттығу дағдысын жетілдірмек. Әр жаттығу жауынгерлердің тәжірибесін арттыруға мүмкіндік береді. Атырау гарнизонындағы дайындық барысында офицерлер, сержанттар және сарбаздар жақсы нәтиже көрсетті. Қару-жарақты, әскери техниканы шебер қолданып, құралайды көзге атқан мергендіктерін дәлелдеді. Жеке құрам атыс қорытынды жаттығуларын тапсыруда. Жеке құрамның моральді-психологиялық жағдайы өте жоғары деңгейде, қойылған тапсырмаларды өз орнымен, өз уақытымен орындауда.